A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv. Doix jienv leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv buangh doic caux yie Jiem En Saeng orqc, aengx nzuonx daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi orqc, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, liuz maaih Tin-Hungh nyei ndau wuov njien-youh orn-lorqc. Maiv gunv mbuo oix zuqc buangh nyei se hnangv haaix, mv baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc nyei naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc taux yiem Gong-Zoh sou orqc. Mbuo hoqc duqv daaih camv hlaax liuz, aav lamh setv mueiz taux Gong-Zoh 28 zaang orqc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Baulo fai jiu-baang wuov norm ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Jiex daaih mbuo gorngv taux Baulo yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou daaih taux Lomaa Zingh liuz, za'gengh a'hneiv haic dongh buangh ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Ninh mbuo hnangv jangx duqv buangh Ziouv Yesu daaih zipv ninh mbuo yiem mbuonx gu'nguaaic. Naaiv norm buangh se buangh Giduc mienh hnangv jangx a'hneiv haic dongh duqv buangh Ziouv Yesu nor. Liuz Baulo caux ninh mbuo yiem wuov jiu tong, yaac lengc jeiv nyei Baulo yiem wuov Lomaa Zingh nyei ziangh hoc zoux nyei gong fai zunh nyei kuv fienx. Ih hnoi mbuo lomh nzoih aengx daaih mangc muonc deix orqc, yiem jienv Lomaa Zingh Baulo yiem naaic zunh kuv fienx se hnangv haaix nor orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Baulo zunh kuv fienx yiem Lomaa Zingh orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi yiem Gong-Zoh sou 28 zaang 16 mingh taux 20 yiemc orqc. Gong-Zoh sou 28 zaang 16 mingh taux 20 yiemc. Se gorngv buatc liuz, bun mbuo lomh nzoih yiem hnyouv doqc orqc. Liuz naaiv yie oix doqc. Liuz se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou mbienc fai zuqc zoux jienv gong, yaac mv benx haaix nyungc oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic gunv longc hnyouv nyei muangx orqc. Ging-Sou gorngv, Yie mbuo taux Lomaa Zingh, hungh jaa sueih Baulo yiem ninh ganh nyei dorngx. Mv baac maaih dauh baeng goux jienv. Nqa'haav buo hnoi Baulo tov Yiutai Mienh nyei mienh gox daaih, daaih nzoih Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, Zuangx gorx-youz aac, yie maiv zoux haaix nyungc dorngc mbuo nyei mienh, yaac maiv zoux dorngc mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Mv baac yie yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc zorqv zoux zuiz-mienh, yaac zuqc jiu bun Lomaa jien. Ninh mbuo siemv liuz yaac maiv buatc yie dorngc haaix nyungc zic duqv daix ziouc oix bungx yie. Mv baac Yiutai Mienh nzaeng jienv, yie ziouc maiv haih fungc zoux. Yie oix zuqc tov bun Lomaa hungh dunx yie nyei sic. Mv baac maiv zeiz yie maaih haaix nyungc sic gox caux yie juangc fingx nyei mienh. Weic naaiv yie heuc meih mbuo daaih doix hmien gorngv, I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv, weic zuqc ninh mbuo zuov jienv maaih dauh daaih. Se weic ninh mbuo zuov wuov dauh, yie cingx zuqc naaiv hlieqv-limc ndoh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. cingx bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic, weic fiqv yie mbuo baamh mienh nyei zuiz, tengx bungx nqoi bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo doqc liuz Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, tov Singx Lingh ganh tengx bun haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Tin-Hungh oix njaaux yie mbuo nyei se hnangv haaix. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh ei jienv Ziouv Yesu mbuox yie mbuo gorngv, Ziouv Yesu oix tov Zaangc Diex paaiv Singx Lingh daaih weic tengx porv mengh Ging-Sou nyei waac, porv mengh Ziouv Yesu njaaux nyei zien leiz, bun haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, liuz haih tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, ih hnoi fih hnangv nyei yie mbuo tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv yiemc Ging-Sou, njaaux yie mbuo haih bieqc hnyouv, liuz dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yungz yie mbuo nyei sienx fim, mv daan yie mbuo ganh hlo faaux yiem sienx fim, yaac tengx jiu-baang doic, tengx maiv gaengh sienx nyei mienh haih mengh baeqc, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc caux jienv oc. Yie mbuo cingx daaih tov kaux bangc meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se benx Ging-Sou nyei waac, benx zien leiz dongh bun mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Tin-Hungh yaac longc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong, liuz yaac longc Baulo benx nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zunh kuv fienx. Yiem naaiv Lomaa Zingh maiv gunv mbuo buatc Baulo se mv duqv bungx nqoi, zuqc hlieqv-limc ndoh jienv. Ninh yiem norm dorngx yiem naaiv ninh nzou norm biauv, mv baac ninh se mv za'gengh duqv bungx nqoi, weic zuqc maaih hlieqv-limc ndoh jienv yiem ninh nyei ziangh maengc. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux maiv gunv hlieqv-limc ndoh jienv ninh nyei buoz, mv baac Tin-Hungh nyei kuv fienx maiv maaih haaix dauh haih ndoh duqv. Daaih taux Lomaa Zingh, Ziouv nyei kuv fienx yaac taan taux naaiv norm Lomaa Zingh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax, Baulo hnangv haaix nor longc ninh nyei ziangh maengc zoux zingh ginx fai zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc dongh sienx Yesu, taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Baulo gorngv yiem 16, yie mbuo taux Lomaa Zingh, hungh jaa sueih Baulo yiem ninh ganh nyei dorngx, mv baac maaih dauh baeng goux jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih dauh baeng goux mangc jienv ninh, bun cing ninh mv za'gengh duqv bungx nqoi, mv baac maaih baeng mangc jienv ninh nyei. Yiem 17 yiemc, nqa'haav buo hnoi ninh yiem naaic, ninh mbuox ndau wuov Yiutai nyei mienh gox daaih weic ninh oix taan zien kuv fienx se hnangv haaix, oix bun Yiutai nyei mienh yiem wuov Lomaa Zingh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Da'yietv longc jienv jiex ninh porv mengh kuv fienx, ninh longc ninh nyei ziangh maengc porv mengh bun Yiutai nyei mienh gox hiuv duqv taux zien kuv fienx se hnangv haaix, weic haaix diuc ninh daaih taux naaiv, maaih haaix nyungc dongh longc jienv bun taux ninh, liuz maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv bun Yiutai mienh caux ninh juangc norm maaih lamh hnamv nyei dorngx. Da'yietv longc jienv dongh ninh jiez gorn gorngv nyei se hnangv nor, ninh porv mengh bun Yiutai nyei mienh gox ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie maiv zoux dorngc haaix nyungc, yaac maiv zoux dorngc mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo nyei ziangh maengc ninh haih zoux zingh ginx, ninh haih gorngv duqv bun Yiutai mienh gox gorngv ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc Yiutai mienh nyei leiz. Ninh nyei ziangh maengc biux mengh ninh za'gengh ei jienv Yiutai mienh nyei leiz, ninh za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ninh nyei maengc maiv maaih haaix nyungc dongh mienh haih lorz duqv dorngc. Yiutai mienh gox ninh, ninh zuqc limc ndoh, mv zeiz weic zuqc ninh zoux dorngc Yiutai mienh nyei leiz. Ninh cingx daaih zoux zingh ginx yiem naaiv. Ninh nyei maengc ninh maiv zeiz zoux dorngc Yiutai mienh nyei leiz. Mv baac ninh zuqc limc ndoh se weic zuqc ninh maaih lamh hnamv yiem yietc dauh se Ziouv Yesu. Hitv dangh mbuo oix mangc muonc taux da'nyeic norm dorngx. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh nyei ziangh maengc biux mengh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, fai taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Yiutai Mienh. Liuz yiem 17 setv mueiz ninh gorngv, Mv baac yie yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc zorqv se weic Yiutai Mienh maiv a'hneiv. Liuz 18 setv mueiz ninh hnangv naaiv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox gorngv, yiem 18 yiemc caux 19, Mv baac Yiutai Mienh nzaeng jienv, yie ziouc maiv haih fungc zoux. Yie oix tov bun Lomaa hungh dunx yie nyei sic. Mv baac maiv zeiz yie maaih haaix nyungc sic gox yie juangc fingx nyei mienh. Mv baac maiv zeiz yie maaih haaix nyungc sic gox caux yie juangc fingx nyei mienh. Baulo guangc zuiz bun zoux hoic ninh nyei mienh, gox ninh nyei mienh, guangc zuiz bun zoux doqc ninh nyei mienh. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, bun Yesu njiec naaiv baamh gen siev mbuo maengc yiem ziepc nzaangc jaax guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx se dongh mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh maiv longc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se zien leiz. Weic naaiv Baulo mingh zunh kuv fienx. Ninh mingh taan kuv fienx mingh taux camv norm jiu-baang. Yiem gong-zoh jiex daaih mbuo duqv buatc taux ninh mingh ziex norm jiu-baang fai mingh ziex norm mungv weic liepc jiu-baang. Weic naaiv ninh dorh jienv Ziouv nyei kuv fienx mingh taux norm-norm mungv. Yaac maaih Yiutai Mienh maiv a'hneiv hoic gox ninh, lorz jaav zorng-zengx hoic ninh, cingx daaih bun Lomaa zorqv ninh ndoh jienv daaih taux Lomaa Zingh. Naaiv se Yiutai Mienh ninh ganh nyei fingx hoic ninh nyei jauv. O, mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ninh duqv gorngv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox yiem Lomaa Zingh ninh gorngv, yie caux ninh mbuo jiu tong. Ninh gorngv ninh daaih taux Lomaa Zingh mv zeiz weic ninh oix gox Yiutai Mienh dongh hoic ninh. Ninh mv zeiz gox Lomaa hungh gorngv Yiutai Mienh zoux hoic ninh. Weic zuqc ninh ganh gorngv, mv baac maiv zeiz yie maaih haaix nyungc sic gox caux juangc fingx nyei mienh. Naaiv bun cing ninh za'gengh guangc zuiz bun Yiutai Mienh, guangc zuiz bun zoux hoic ninh nyei mienh. Maiv gunv zoux Yiutai nyei zoux hlo mienh, domh Faa^li^si Mienh, njaaux leiz nyei fin-saeng, fai ndongc wuov domh fin-saeng lorz haaix, dongh lorz jauv la'nyauv ninh nyei ziangh maengc, mv baac ninh guangc zuiz. Weic zuqc ninh mingh taan Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun mienh nyei jauv, ninh yaac oix zuqc guangc zuiz bun mienh zoux hoic ninh nyei mienh. Naaiv se kuv fienx. Weic naaiv Baulo longc ninh nyei ziangh maengc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh ganh yaac taan taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh ganh yaac guangc Yiutai Mienh nyei zuiz, guangc zoux hoic ninh nyei mienh wuov deix nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Da'yietv longc jienv jiex se Tin-Hungh guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz. Baulo ninh zipv naaiv norm kuv fienx liuz, ninh mingh taan kuv fienx mingh taux haaix, ninh yaac hiuv duqv gorngv guangc zuiz naaiv longc jienv haic bun taux ninh. Ninh yaac maiv longc Yiutai Mienh fai gox ninh nyei mienh nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Wuov janx zuqc Lugaa 23 zaang 34 yiemc, Ziouv Yesu zuqc Lomaa baeng zorqv mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Yiutai Mienh gox Ziouv Yesu, lorz jaav zorng-zengx gox Yesu. Yesu daux gaux, Aa Die aah! Tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Aa Die aah! Tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se njoux en. Kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yesu guangc dongh zoux hoic, deng ninh, mborqv ninh, tuiv wuom-nzuih bun ninh, mangc piex ninh, hemx ninh, gorngv doqc ninh, yietc zungv baamh mienh zoux nyei zuiz. Yesu gorngv mbuox Tin-Hungh, Die, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Baulo ninh yietc zipv naaiv nyungc kuv fienx. Ninh yiem Lomaa Zingh nyei ziangh hoc, zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc Yiutai Mienh zoux hoic ninh, bun ninh zuqc limc ndoh jienv naaiv norm ziangh hoc daaih taux naaiv se weic zuqc maaih mienh gox ninh, hoic ninh. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh maiv guangc wuov deix mienh nyei zuiz, ninh zunh nyei kuv fienx se baeqc baeqc dingx laaih nzengc. Ninh nyei ziangh maengc maiv puix dongh ninh gorngv nyei kuv fienx, weic zuqc ninh caux nouz jienv mienh fai ninh caux maaih hnyouv maiv guangc Yiutai Mienh nyei zuiz. Bun cing ninh zunh nyei kuv fienx se maiv maaih jaax-zinh, weic zuqc ninh ganh yaac hnangv nor maiv guangc Yiutai Mienh nyei zuiz, maiv guangc zoux hoic ninh nyei mienh wuov deix nyei zuiz. Ih hnoi kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Se gorngv ih hnoi meih haih guangc zuiz bun zoux hoic meih nyei mienh, naaic se kuv fienx. Ih hnoi meih haih guangc zuiz dongh gorngv hemx meih, nduov meih, zoux hoic meih, ging borqc meih, zorqv meih wuonx loh fai ni, hoic meih fai ni, mborqv meih fai ni, haih guangc zuiz bun ninh mbuo duqv nor, naaiv se kuv fienx yiem mbuo nyei ziangh maengc, kuv fienx yiem wuov laanh mienh nyei maengc, weic zuqc ninh duqv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih haih guangc zuiz bun zoux hoic meih nyei mienh nyei fai? Meih haih guangc zuiz dongh zoux doqc meih nyei mienh fai? Meih haih guangc zuiz bun hemx meih nyei mienh fai, mangc piex meih nyei mienh fai? Se gorngv haih zoux duqv, naaiv se kuv fienx aqv. Mv zeiz bun mbuo duqv njoux. Haaix jangx gorngv mbuo guangc zuiz bun mienh bun mbuo duqv njoux, mv baac naaiv se bun cing gorngv guangc zuiz nyei gorn-ndoqv. Kuv fienx se guangc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo aengx guangc ganh dauh mienh nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz, bun Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, buo hnoi panh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Mv baac naaiv norm kuv fienx haih benx kuv fienx yiem mbuo nyei maengc, se mbuo guangc mienh nyei zuiz. Haih zoux cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc se dongh mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Naaic se kuv fienx. Maiv gunv mbuo zoux fin-saeng, maiv gunv mbuo zoux jiu-baang mienh muoz, fai maiv gunv mbuo benx fu'jueiv domh mienh, mbuo hoqc hiuv duqv taux guangc zuiz nyei jauv. Naaiv benx nyungc zeiv. Mbuo jangx zuqc Stephen oc, yiem Gong-Zoh Sou dauh dauh dongh benx nyungc zeiv gorngv taux guangc zuiz ei Yesu nyei jauv, se Stephen. Yiem Gong-Zoh da'7 zaang 60 yiemc, Stephen ndaangc daic nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc Baulo yaac caux jienv daix Stephen. Yiem Gong-Zoh Sou, Stephen benx yietc dauh dongh daic weic Ziouv Yesu, benx dauh dauh. Liuz jiex daaih setv mueiz mbuo buatc taux Baulo oix zuqc buangh naaiv deix jauv. Baulo yaac hoqc hiuv buatc Stephen benx nyungc zeiv. Dongh Stephen daic nyei ziangh hoc, Stephen yaac guangc Baulo nyei zuiz. Liuz Baulo ninh nzutv zunv taux nyei ziangh maengc ninh gorngv, dongh ninh zunh daaih nyei kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh guangc zuiz bun mienh, liuz ninh ganh nyei nza'hmien buonc, ninh yaac guangc zuiz bun Yiutai Mienh, weic zuqc ninh buatc nyungc zeiv hnangv Stephen guangc zuiz bun ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nzuonx mangc yiem Gong-Zoh Sou da'7 zaang 60 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gueic njiec ndau heuc qiex hlo nyei gorngv, Ziouv aac, tov meih guangc nqoi, maiv dungx longc ninh mbuo zoux naaiv deix zuiz. Gorngv setv waac ninh ziouc dangx qiex mi'aqv. Naaiv se Stephen daux gaux. Liuz yiem da'8 zaang da'1 yiemc gorngv, naaiv deix mienh daix Stephen, Saulo yaac a'hneiv nyei. Mienh daix Stephen, Saulo yaac a'hneiv nyei, fai Baulo, Saulo dongh wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo duqv daix Stephen nyei ziangh hoc, ninh buatc taux Stephen duqv guangc zuiz bun ninh. Ninh yaac duqv hoqc hiuv taux guangc zuiz nyei jauv yiem Yesu guangc zuiz bun ninh. Ninh zunh kuv fienx mingh taux norm-norm mungv liepc jiu-baang bun mienh hiuv taux Tin-Hungh guangc zuiz nyei jauv. Liuz setv mueiz ninh yaac fih hnangv nyei, ninh yaac za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac aengx guangc zuiz bun zoux hoic ninh nyei mienh. Naaiv se kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo zunh kuv fienx liuz mbuo corc maiv haih guangc mienh nyei zuiz, naaic kuv fienx maiv dunh yunh. Dunh yunh nyei kuv fienx se hnangv Ziouv Yesu guangc zuiz bun zoux hoic ninh nyei mienh, hnangv Stephen guangc zuiz bun zong ninh daic nyei mienh, hnangv Baulo dongh guangc zuiz bun Yiutai dongh gox ninh, bun ninh zuqc limc ndoh jienv oix zuqc mingh taux Lomaa hungh liuz zuqc siemv zuiz. Naaiv se kuv fienx dongh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Weic naaiv kuv fienx dongh Baulo zunh fai kuv fienx dongh mbuo zipv daaih nyei kuv fienx yiem mbuo nyei ziangh maengc se mbuo jiez gorn guangc zuiz bun mienh duqv. Naaiv se kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv nyei kuv fienx longx haic nyei fienx se Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc laanh guangc zuiz bun laanh, hnangv Baulo guangc zuiz bun gox ninh nyei mienh. Mv daan gorngv taux guangc zuiz hnangv, yiem 20 yiemc nzuonx daaih mbuo mangc Gong-Zoh 28 zaang. Gong-Zoh 28 zaang yiem 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv yie heuc meih mbuo daaih doix hmien gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo zuov jienv maaih dauh daaih. Se weic ninh mbuo zuov wuov dauh yie cingx zuqc naaiv hlieqv-limc ndoh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Mv daan gorngv guangc zuiz hnangv, kuv fienx se gorngv taux dongh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh, se gorngv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv Baulo jiez gorn nuqv jienv gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh, dongh ninh mbuo zuov jienv weic daaih njoux I^saa^laa^en nyei deic-bung, njoux ninh mbuo nyei guoqv. Weic naaiv Yiutai Mienh caux ninh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se dongh wuov Ziouv Yesu. Weic naaiv I^saa^laa^en ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei, hnamv jienv nyei se zuov Me^si^yaa. Naaic dauh Me^si^yaa se dongh Baulo zunh wuov dauh Ziouv Yesu. Juangc jienv maaih lamh hnamv nyei wuov dauh, naaic se Ziouv Yesu. Naaiv se kuv fienx. Yiutai Mienh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh, Baulo zunh nyei wuov dauh, caux mbuo Iu-Mienh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh, naaic se Ziouv Yesu. Naaic se kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Kuv fienx se gorngv taux Yesu nyei ziangh maengc, dongh hnangv haaix nor biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv guangc zuiz bun mbuo, liuz saax mbuo nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo caux Yiutai Mienh nyei mienh gox yiem Lomaa Zingh taan taux fai zunh kuv fienx, gorngv mengh taux naaiv deix zien leiz bun Yiutai Mienh duqv hiuv. Maiv daan Yiutai Mienh yiem Ye^lu^saa^lem, ninh nyei mouz deic, ninh nyei ziangh maengc, ninh taan fai ninh zunh daaih, Tin-Hungh longc ninh taan Ziouv nyei kuv fienx. Naaic se gorngv taux naaiv dauh Njoux Ziouv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic ninh zuqc hlieqv-limc ndoh jienv se weic kuv fienx. Ninh siouc kouv zuqc hoic, naaic se bun ninh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh. Caux Yiutai Mienh se dongh wuov dauh maaih lamh hnamv nyei, se Ziouv Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se haaix dauh? Mbuo maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se dongh Ziouv Yesu nyei fai? Se dongh Baulo siev maengc weic zunh kuv fienx wuov dauh Yesu fai? Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie. Naaiv se mbuo maaih lamh hnamv nyei wuov dauh. Mbuo maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se Njoux Ziouv Yesu, hnangv Baulo gorngv mbuox Yiutai Mienh. Weic naaiv ninh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh cingx daaih bun ninh zuqc hlieqv-limc ndoh, cingx daaih bun ninh gaamv duqv siev maengc, gaamv duqv fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Ninh zuqc hlieqv-limc ndoh yiem Ye^lu^saa^lem daaih taux Lomaa Zingh, siouc kouv ziex nyungc. Naaiv se weic ninh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu nor, maiv gunv ih hnoi mbuo zuqc buangh siouc kouv nyei jauv, mbuo zuqc buangh ging-borqc, zuqc buangh mienh maiv bieqc hnyouv mbuo nyei sienx fim, mangc piex mbuo sienx nyei jauv, fai saauc yaiv mbuo, zoux hoic mbuo, lorz jauv la'nyauv mbuo nyei sienx fim, fai maaih ziex nyungc dangv mbuo nyei ziangh maengc, hniev jiex naaic zunc mbuo cuotv mbuo nyei laangz. Haiz fienx maaih mbuo Iu-Mienh fai maaih ganh fingx yiem Janx-Lauv deic-bung zuqc maiv sienx nyei mienh zunc ninh mbuo cuotv yiem ninh mbuo nyei laangz. Naaiv za'gengh buatc nzauh nyei, korv-lienh nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv naaic za'gengh bun mbuo hiuv taux Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh yaac orn hnyouv dongh zuqc siouc kouv buangh naaiv deix jauv nyei mienh. Fai mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, buangh zuqc dongh ninh mbuo maiv a'hneiv mbuo nyei sienx fim, liuz la'nyauv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc buangh naaiv deix jauv. Tov Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv oc. Mv dungx tuix bouc, mv dungx hnyouv namx, weic zuqc mbuo hiuv gorngv naaic benx baamh gen oix zuqc buangh nyei. Mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh. Tov Ziouv orn hnyouv, tov Ziouv maaih za'eix tengx mbuo, maiv gunv benx haaix fingx mienh, za'gengh buatc zien nyei. Weic naaiv cingx daaih aqc duqv nyei bun taux mbuo haih guangc zuiz bun naaiv deix mienh, aqc duqv nyei bun mbuo haih guangc zuiz bun zoux hoic mbuo nyei mienh. Mv baac kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Kuv fienx se gorngv taux maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo mv zeiz maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen. Mbuo mv zeiz maaih lamh hnamv yiem naaiv beih zaangc baamh gen nyei hnangv. Mv baac longc jienv jiex se mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh wuov. Baulo zuqc hlieqv-limc ndoh jienv. Ninh oix zuqc wuonx jienv, zuqc baeng gunv jienv, mv duqv bungx nqoi. Mv baac ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Ninh guangc zuiz bun hoic ninh nyei mienh. Taux setv mueiz ninh nyei ziangh maengc, ninh taan ninh duqv gorngv taux zaah mangc liuz, ninh buatc Tin-Hungh hnangv haaix hnamv ninh, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc zuiz bun ninh. Ndaangc wuov ninh a'hneiv bun mienh daix Saa^te^fen wuov norm ziangh hoc ninh a'hneiv. Mv baac Saa^te^fen guangc zuiz bun ninh, Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh. Taux ninh oix zuqc buangh nyei ziangh hoc ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh zuqc mienh ging-borqc hoic ninh, zuqc hlieqv-limc ndoh jienv weic zuqc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ninh buangv hnyouv buangv eix. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Weic naaiv ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc guangc ganh dauh mienh dongh zoux hoic ninh nyei zuiz wuov deix. Ziouv Yesu dorh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo Iu-Mienh, guangc zuiz bun mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo jiez gorn hoqc guangc zuiz bun mienh. Liuz setv mueiz daaih, mbuo maaih lamh hnamv nyei se yiem tin-dorngh. Maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se Ziouv Yesu. Weic naaiv, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv, Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc ging-borqc, mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih maaih lamh hnamv dorngc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu se benx dongh mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Baulo yiem jienv loh, Baulo zuqc wuonx jienv, hlipc limc ndoh jienv, mangc liuz maiv lamh hnamv. Mv daan ninh ganh nyei Yiutai Mienh zungv hoic ninh ndongc naaic kouv, mangc liuz maiv lamh hnamv. Mv baac ninh maaih lamh hnamv nyei se Ziouv Yesu. Ih hnoi se gorngv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei fingx bun mbuo haih haaix jangx maiv lamh hnamv, fai mbuo yiem nyei dorngx, mbuo zoux nyei gong, fai mbuo baamh gen buangh nyei buatc bun mbuo haaix jangx maiv lamh hnamv nor, mv baac maiv dungx tuix bouc oc, hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Weic zuqc mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx se yiem Ziouv Yesu wuov. Hnangv Baulo zutv zunv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se Ziouv Yesu Giduc, mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac weic Baulo ninh maaih lamh hnamv nyei se dongh Ziouv Yesu. Weic naaiv cingx daaih bun ninh maaih qaqv, cingx daaih bun ninh haih guangc zuiz bun mienh duqv, cingx daaih bun ninh mv zuqc gamh nziex dongh ninh zuqc limc ndoh nyei ziangh hoc. Ninh yaac gaamv jienv zunh kuv fienx, weic zuqc ninh mbenc ninh nyei maengc weic mingh buangh Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, tengx meih tengx yie ih hnoi se gorngv mbuo zuqc siouc kouv, tov Tin-Hungh orn hnyouv oc, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih guangc zuiz bun ganh dauh, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Mbuo haih guangc zuiz bun ganh dauh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo qiemx zuqc laanh, qiemx zuqc guangc zuiz bun laanh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic, benx zien leiz, benx ziangh maengc, bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Tov meih tengx yie mbuo haih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou dorh mingh longx, bun yie mbuo haih guangc zuiz bun zoux hoic yie mbuo nyei mienh, haih guangc zuiz bun ganh dauh, hnangv Ziouv Yesu guangc zuiz bun yie mbuo nor, hnangv Ste^fen guangc Baulo nyei zuiz nor, yaac hnangv Baulo guangc Yiutai Mienh nyei zuiz nor. Ziouv aac, ih hnoi maaih haaix dauh dongh yie mbuo haiz hnyouv mun, maaih haaix dauh dongh yie mbuo haiz maiv haih guangc zuiz bun wuov dauh, bangc Ziouv nyei Singx Lingh, bangc meih nyei zien leiz zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv, bun yie mbuo ih hnoi dingc hnyouv guangc zuiz bun wuov laanh mienh. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh maiv longc yie mbuo nyei zuiz. Naaic se kuv fienx, bun yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, kuv fienx se gorngv taux maaih lamh hnamv nyei wuov dauh Njoux Ziouv Yesu. Maiv gunv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen buangh ging-borqc, buangh la'nyauv, buangh kouv ga'naanh, buangh mienh maiv a'hneiv mbuo nyei sienx fim, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv nyei se Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx Iu-Mienh jiu-baang mouz laanh mienh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, bun ninh mbuo buatc taux Yesu se dongh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh Njoux Ziouv Yesu. Liuz bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv haih borngz duqv hingh baamh gen nyei jauv, haih borngz duqv hingh fai haih jiex duqv mingh yiem naaiv baamh gen taux Ziouv Yesu aengx daaih, fai taux yie mbuo nzuonx mingh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh wuov. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv oix jiu tong yaac jiu tong duqv nyei yiem ndo wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.